Hola niños, buenas tardes. Vamos a recordar el sonido de la letra X. ¿Sale? X mayúscula se escribe igual que la X minúscula, pero un poco más grande. ¿Ok? Vamos a recordar también que la letra X tiene distintos sonidos. Tiene 4 sonidos, ¿sale? La letra X con las vocales puede sonar de distintas maneras. ¿Sale? La X puede sonar como cuando escribimos xilófono, Xochitl. Y también puede sonar como la X, como cuando le hablan a un perrito, X, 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 así suena, X, ¿sale? Cuando decimos taxi, box, texto, entre otras palabras. También puede sonar como la J, escuchen en estas palabras, Javier, Texas, Jimena. Pero también puede sonar como la sh, ¿sale? Escuchen aquí, Mixiote, Xoconostle, Xoliscuintle. Entonces, repasen los sonidos de la X con la A, con la E, con la I, con la O, con la U, pero de las distintas formas, ¿sale? Por ejemplo, sa, se, si, so, su. Xa, xe, xi, so, su. Ja, je, ji, jo, ju. Sha, she, shi, sho, shu.